MLA Bidya Sing Engleng video langno keklang alam ke aputhak puthot Karbi Hemtunpi along kachingvai ponthu. Sarupathar APHLC asong atum election campaign committee keseng ajai mek kedeng. MLA Bidya Sing Engleng video langno keklang alam ke aputhak puthot Karbi Hemtunpi along kachingvai ponthu. Patumi niphai pho arni Langpher Jilangso Karbi Hemtunpi along puthot MLA Bidya Sing Engleng video langno keklang alam ke aputhak puthot phongni an chingvai ponthu tanglo. Lapen Karbi aron ateng pen bisar ponji pu along phongni an chohang pondet ta nangchetongdundedet ajok song do-an pen sodak pen pinrem pon. Labangso along LRNA, KSA, USUKA, KSYC, ITP, KA, KYDA, KADWA, LKSHA lapen Serdihun asong atum pen chetongdunsi puthot chingki chethan pon. Lapen KNCA atum sitame chetongdunji pu birta nangpachini do. Lapen puthot non kevangji arnisi arni hok ponpo puta longri krehini sar amaiphu atum pen nangpachini do. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, North East Pei News. Piklo, therak meme do athai ave, thak athai ave anlo lasi, neli ahin pen sodak choningri MLA aphanta, arloso pini jail dokok pusi nangli lam peklanglo pusi lata nelitum nangkroilo, sitame nangkroikre nangli jongsi lason nelitum aphan batai batai harassment nangpibom, kangsai along vangve pulo tangte mo arnisi apor horbor nangpu nangkok pulo tangte nelitum ha adai ave. Lake nangli mena kechokche abang adai che-en nangji. Lake nelitum non pen sitame nangthan meklo, lasi nangli halaso aprojai along damdedetji aphan horbor nam kipu aprojai lo pulote itum society along Karbi along ke kachingsai along kejut si angdenglo, nelitum ke adai ta nanghe, areng ta nanghe, nangtheng ta nangthengthe, nangchok ta nangchokche. Horbor nam nangkepu pensi mo nangkhai along jutkok pulo tangte la-an ke itum arleng kekom a-Karbi le ke-ongdoi kali apotsi la-an ke nangne, apotsi nang la kachingsai along vangra, un-an pen ingsamjin pen itum chingsai lonang. Pen nangli vangbom hu jongsi, nangli labangso kechokche alam nangchukubirji rat along kevang alongsi nangphan nangpasiksak pulo tangte, komat asongsi nangpasiksak ma labang ke nelitum halaso asong aphan sodak pen se pender pisi nangli pen kechokche abang pen chingvai. Lake pini labangso chethan pon daklo, damtang sitame neli paklang pon social media along, Bidya Sing Engleng kevang along komat hamphang asongsi kevangbom ahut pasiksak ma, halabang ke neli sodak pen nanglitum aphan choningri ponlo non pen sita, lapen ako isi alam dothulang, la horbor nam kipu anuttin nangpudunjam, damtang neli theklonglo Bidya Sing Engleng amen pen horbor nam kipu Diphu along chebor prong prong la APHLC osomar atum pen kechenglok la Kursing Timung dong keja pon ne pine ta Kursing Timung theklong. Lasi lason keklem abang ke chokche. Nanglitum ta nangji pulote laso akangsai along le nangcherapdunnon. Ladak itum chingsai rapet lonang. Nang la Kursing Timung aphanta pini labangso amphang pen ta nangpachinilo. Nangli hala Diphu along horbor nam kipu, Bidya Sing Engleng amen pen horbor nam kipu, suwa dokok po suwa kepedai pu laso alam konat ingul pensi nangli laso horbor nam kipu ma. Halabang nelitum sodak pen nangkroi thekthe lapen nangpinrem lo halabang ke. Athe nangli ingsai nang, itum ladak kangsai jutai along le vangnon. Nang Kursing Timung ta vangnon. Ladak itum Karbi chingsai lo, ahokpet chingsai lonang, ingsamjin chingsai lonang, chebhong nangne, chechok nangne, chetheng nangne, itum la ingsamjin pen kachingsai haladak le vangnon. Apotsi nanglitum aphanta choningrilo sodak pen mo halaso apor arni kehor ahut Bidya Sing Engleng atum aphan, banghini aphan kangsai apor arni kehor ahut abang ke nanglitum ta hadak le vangra nangcherapdun. Lasi neli kadokave aphan sitame choningrilo, lapen ladak nihang nihang kedo gaonbura rong asar amei pen kechenglok sorkari gaonbura do-an atum sitame nanglitum aphanta choningrilo, halabangso kangsai ahut abang ke un-an pen nangcherap chetu pa itum ingsamjin pen kangsai along rapetji aphansi kadokave aphanta choningrisi neli lamthe pen ington kardom. Non kevangji Assam Legislative Assembly nangketebok het ajok Sarupathar APHLC asong ta mesen angthek kapelongji aphan pura election campaign committee sengpon tanglo. Sonsipre chiklo niphai phli arni lakha ingkoi ra hini Sarupathar constituency APHLC asai hem along election campaign committee sengpon. Labangso kesengpon ajai mek along Sarupathar APHLC amaiphu Bapuram Terang pensi mei charipon. Lapen mei kepha alamthe Sarupathar CC kongchunbang Mon Rongpi pensi mei kepha alamthe klardak pen thanpon. Bangso ajai mek along aluhi sarpo manpeng pen Bokajan LA amaiphu Samson Teron lapen Bokajan LA secretary IC Bires Terang lapen anparta ke-ongdung kethe keding atum chetongdunsi election campaign committee kesengpon ajaimek ardi doklong pen mei ingniponlo. Bangso election campaign committee kesengpon along convener Suren Terang, co-convener Mohon Rongpi atum aphansi non kevangji Assam Legislative Assembly campaign apharman arpu pekponlo. Anparta non kevangji MLA election Sarupathar constituency along penta mesen angthek kelongji aphan pura arsikjit pen chingki chethanpon pedosi mei mesen pen pachunpon. Deopani pen Welson Teron report, North East Pei News. Labangke high command do, ilitum party a-decision do, central committee atum do, langtum pensi langponpo. Sitame kedamtang 2021 ta neli si arjapdunlo. Halabangso APHLC ingtangte pinlang, sitame party ba khei aphan kamathasi neliphan arjapdun nai pusi arjapdunlo. Non tame jongsi central committee penlo ba sar atum akehai atum jongsi aning kehang do ba dak six constituencies do, dak Bokajan LAC constituency wise langdamlo pulote, kadokave arat atum tame chedon pulo tangte neli khei aphan karjap-ik ke ining hanglo lapen khei aphansi neli arjap-ikpo, labangke 100% commitment dolo. Kevangji arni jongsi nangliphan sangtha pulote maduk levan ta selam pun. Lalo lasi neli pulo ke di central committee lo decision athe final decision is binding by the central committee. Lasi central committee atum pensi ajat tame fix po, ladak komat aphansi toimeji ma lapen komatsi kam klem thekji ma central atumsi final decision kedampo. Party a-rules ke lasi, party a-rules ke lalo, itum kroivek nangji, athe itum song aron ke itum arkan me di. Lasi rat si kethe apot, labangke mo apor si nangthanpo sitame, neliphan jongsi varsai nangpi pote labangke neli nangkarjap aphan bang mathadunlo.